Ni maputi-puti pa ginababa. So dapat Basin D3 din nakabutwa, Sir JP, sang salom. Anyway, nami pang women's health ang D3 Bio. D3 Bio. So, ang dugang pagid nga benepisyo, Sir JP, sang D3 Bio, is epektibo man siya sa pag-counteract sang ginatawag naton nga infection nga tugas sang gonorrhea. Uy, mga STD. Mga sexually transmitted disease. Kung sa aton nga dialect, it's tulo. Tulo. So, ma-remember ko sang una nga, may ara gidya kung makabatsyag sakit magpangi, aga pa sang kalibutan, gapangulabo na Sir JP, no? Gasaka sila para mag-inom sang butong sang lubi. So, ang isa gali sa rason is that lauric acid nga ara man sa butong. Pero iba gidya kung extra virgin. Ang extra virgin coconut. Mas isog siya nga antibiotic kung nahimo na siya nga extra virgin coconut oil. Tiara na sa D3 Bio, amo na mga bintaha, malikawan mo mga sexually transmitted disease, malikawan mo ang UTI, malikawan mo ang TB, malikawan mo ulcer, kung adlaw-adlaw ka gainom D3 Bio. D3 Bio. Ako si Kenneth, isa ka ESL online teacher. Diagnose ako nga may kidney stone. Ako gid ang nabulig sang D3 Bio sa akon matapos ang duha ka bulan niya pagtumar. Natunaw gid ang bato. D3 Bio. Ang D3 Bio yung may VCO. Ang VCO yung may D3. Mga butika. D3 Bio. Health News. D3 Bio. D3 Bio. K5. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Sa isang pangarap, unti-unting natutupad, kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Isang layunin nais marating sa bawat busis na maririnig, pag-asa at tuwa ayong mababati. Namin sa inyo, serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM. I'm the K5 Luzon, Visayas, Mindanao, everybody say smile. Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo, may puso sa kampiyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Balit na drama, musika at kasiyahan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, sama-sama, buong mundo'y mapapawaw. Para sa kampiyon niya istasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM.
Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Kampiyon na radyo! K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Alas 11 na. Tutok na sa mga balita kag issue. 11 Mbps. 11 Mbps. Mga balita kag public service. Mga komentaryo nga may punto. 11 Mbps. Kaupod si ka K5 John Sapio. Iniang 11 Mbps. K5 News FM 11 Mbps. Sapio, sigurado sa serbisyo, astig sa komentaryo. Kampiyon, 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 kampiyon! Saboroso. Wala problema. Salangaw. Kampiyon, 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 kampiyon! Maulanon, basa nga adlaw. Welcome na sa aton sini nga pagpangalagad sa subong edisyon sang 11 Mbps subong adlaw Miyerkules. Hulyo 24 na. Sabi no. San semana bulan naman ni Agosto. Kadasig sa mga inadlaw, kadasig sa mga binulan, kadasig sa mga tinuig, madasig man kita magtigulang. Para nga hindi ka magtigulang, matigulang lang ang edad. Kung itsura, bata, gapon, inom ka sang DTX 500 bla. Ang DTX 500, nagapahubin mo. Nagabataon ka. DTX 500 ha, para kung gusto mo nga, may edad ka na, pero gusto mo nga, ay itsura mo bata pa, DTX 500 ah. Amo ning kampiyon nga food supplement para sa aton sining nga ika yung labas ang DTX 500.
Ginapanubo niya ang inyo sini nga blood sugar. Ginapanubo niya sini ang inyo sini nga o kung ginapalikaw niyang lawas niyo sa mga baratian. Pag ginakontrol niya ang inyo sini nga diabetes. DTX 500 mga kakipay ba? Kaya mo ining kampiyon gid. Ang kombinasyon niya, kampiyon niya nga kombinasyon subo nga panahon sang tag-ululan. Klinika D3 Bio, di antiviral kag antibacterial specialista. Para malikawan naton ang trangkaso, ilan at sipon kag ubo. Ay sa malain nga panahon, mabasa kita sa ulan. D3 Bio muna yan. Ay ginapatay niya ng mga viruses mo, mga bad bacteria, mga fungi, kag mga parasite sa aton sining lawas. At para magpagkon pagida resistensya ta, mapagkon naton immune system, Mighty C. Vitamin C nga kampiyon. Nagapabaskog sa aton immune system o kung nagapabaskog man sa aton nga resistensya. Nagapaputi sa aton nga lawas, Mighty C. Alkaline base nga vitamin C kag kung gusto niyo pagid nga saboroso, pagid nga vitamin C, maghuwan kalamansi juice powder. Ay ti kung ay suha, ti kabalo kita nga ang kalamansi nga dani, magarano ni sa vitamin C mo. Kung ay suha, kaway kabaklan, ihuwan kalamansi juice powder mo. Isa ka baso, 2 ka sachet, timplahon naton sa hot or cold water. Vitamin C na, kag kung wala kita sa inog marinade, uluman aton lang aton nga pritohon, adobohon, nga isda, karne sang manok, karne sang baka, karne sang kanding, kag kung ano pa. Itimplahon naton, butangan mo tubig gamay, timplahan mo sa sang huwan kalamansi juice powder, butangan mo sa sang tuyo kon patis, masagam saman mo pagkaon mo ang suha nga suha. Ang mga produktong ini mga dekalidad nga produkto ni Dr. Ramil Oy sa Klinika di Alternativo Medicina and Wellness Center. Mga kakipay, bahalong-halong kita sa ulan dito sa Metro Manila. Kansilado ang mga klase. Kansilado man to ang kunuay man opisina. Bangod kay ti nagbaskog si Karina, oh. Grabe si Karina, no? Si Typhoon Karina nagbaskog. Kag magagwa ni siya sa Philippine Area of Responsibility buwas Huwebes. Sunod sa latest nga report nagikan sa Pag-asa, si Typhoon Karina nagapadayon nga nagapabaskog. Nagbaskog early Wednesday morning. Kag nagapadulong sa northward over Philippine Sea. Na nagapangbo-bo sa madamol nga ulan subong sa pila ka parte sang Luzon na nag-trigger sa pagbaha. Sunod sa advisory sa Pag-asa as of today, subong aga ang sentro kung ang mata ni Typhoon Karina. Yara gina-estimate mga 290 kilometers sang northeast sang Itbayat, Batanes nga may kabaskogon nga maximum sustained winds nga 155 kilometers per hour. Ang Typhoon Karina ang inexpektar nga nagapadayon nga nagahulag kadulong sa northwestward to Taiwan na may speed nga 25 kilometers per hour. Ang inexpektar nga magalandfall si Karina sa northern portion sa Taiwan subong hapon Wednesday. Ang mata niya sini karon si kabi or kagahon ang mag-exit sa Philippine Area of Responsibility by Wednesday night or Thursday morning. Kasi gapon ang pag-ulan-ulan mga kakipay para gapon na si Typhoon Karina. Wala klase kag wala opisina to sa mga opisina sa Metro Manila. Ang Senado, ang House of Representatives o Ayman, ang Malacanang tungod sa declaration tungod sang baha. Madamo sa mga salakyan dito ang na-stranded na lumos sa tubig dito sa Quezon City kag sa pila ka mga area sang Metro Manila.
nagaantos kita sang El Nino phenomenon pero tayong balo subong sa tubi sa ato no. Nagantos kita sa sobra-sobra nga kainit sang El Nino phenomenon. Pero ang balo sa aton baha naman. Kanugon sang tubi no. Kumara tani kita nga makuha naton ning tubi bla i-deposito ini para nga kung may kulang na tubi amo ni gamiton ta. Kaway kita sang mga amuna no, mga water reservoir or mga dam. Labi na gid kon didto sa Metro Manila no, kay diretso sa dagat. Diri sa aton na mo mana. Grabe ang pagbatsyag naton sang El Nino phenomenon na halin sa bulan sang January hasta sa bulan sang Mayo. Pero subong nagulan-ulan, nagsubra-subra man, gabalaha man, galalapaw man ang baha. O galalapaw man ang tubi sa mga suba. Kaya nga itong sinimuon, tialong-along na. Kinanglan gid kita, guro nga magpananom kita sa madamo ka mga kahoy sa palibot. Ariyo bla sadto na dumduman ko, bata pa ko gamay. Gamay pa ko sa una, na dumduman ko nga kung nga kinanganon kasang no, may mga pangitaan kasang tree planting certificate. On may balls. May balls ang ato nga gobyerno, may political will. Kung himuon manitani subong no. Na hindi ikaw pag-isyuan sang barangay clearance. Kung way ikaw sang tinamnan nga kahoy. Ay kung wala ka sa tinamnan nga kahoy, waan ka sang kahoy kagilampo sa imong ulo. Manay kahoy gidang kinanglan naton mananom kita, hindi kita manapas. Dapat mananom na kita kahoy, hindi pagpanapson. Para nga makabulig patulutog na mapahagan-hagan ang init. Aton sinayo nga mga balita, mga kakifay, ang mga transport cooperative sa Iloilo ang mag-aapilar sa Senado. Senado pa lang na kay ang last niya may say dayon gid ang Public Vehicle Modernization Program amo ang presidente sang Republika sang Pilipinas. You know, amo gani na nga dapat nga modernize ng mga salakyan subong mga brand new ang mga makina. Bangod sang aton sini nga environment, dapat environmental friendly, Euro 4 compliant ang mga makina. O katigagid. Nakantos na kamo kita tanan-tanan sang sobra-sobra ka init pag El Nino. Subong kantos na makita sang sobra-sobra nga tubig. Bangod sang natawag nga climate change. Isa sang mga solusyon kag mitigation. Ma-mitigate kung hindi maglala ang mga problema naton sang aton nga environment. Dapat friendly. Tanom kita damo kahoy. Buhina naton kung hindi madula ini mga bugasang aso. Basta man bugasang babae, kag bugaman sang tanan. Bugasang ilok, bugasang babae. Ang bugabla sa mga factory, gandar nga mga motor, salakyan. Gandar nga mga factory, mga makina nila nga nagabugas ang aso na nagahalit sa aton sininga environment. Dapat nga mapahagan-hagan kung hindi gid man mauntat. Para hindi kita problema kita sa aton nga environment. Kita mo subong suli. Kita nyo subong ang tubi magbubukulan ka baha. Problema ang baha. Tugangan pagid sa mga politiko nga way man ka plano para nga mapaganaga nato ang pagbaha sa mga local government units. Especially diri sa Iloilo City. Kalipatan nila yung ilang obligasyon nga magpangsulsog, magdiklag sa mga drainage system. Kita nyo kundi gamay nga ulan, baha gapon sa syudad. Part ina sang natural environment, but kung may mga ginahimo ang aton mga local government units, kundi hindi kita matamaan. Kaling kay pag El Nino phenomenon, ang aton mga opisyal sa syudad sa Iloilo,
ang mga sip-sip kag mga sop-sop nga mga barangay kapitan, masako sila sang meeting para lang nga mapadaog ang anak sang hari sang syudad sang Iloilo. Para lang nga mapadaog nila ang ila sini kandidato nga way gitsansa. Bisan ni kala makadto sa mga higakos mod mo. Kita nyo ang pagbabaha sa mga lugar diri sa aton sa syudad. Waya mahulag ni nga aton sini dapat sang tag-ilinit sang El Nino pinaminon na may mga obra to nga limpyuhan ang mga drainage system kung may system gid man ang aton sini nga drainage. Pero wala to mahimo kay sako sila sa meeting. Sako sila meeting to gamit ang aircon sang syudad sa Iloilo. Ginabayaran sa mga taxpayer sa syudad ang ginakonsumo mga kuryente. Sa ila sini plano-plano kasi ila sini nga pag-istorya politika. Munang nanalipatan nilang ila obligasyon sang panahon sang El Nino. Ay sako sila sa politika. Ang diklaging sa mga drainage system naton kung may system gid man ang drainage. Nalipatan nila. Resulta gamayng ulan baha. Kay natamaan kita sa sobrang papolitika bla lugay eleksyon nagsugod na mo yan nagplano na mo sa politika bakon sa inyo mga personal nga mga intereses na lipatan ang matutuod niya serbisyo para sa mga pumuluyo. Oras sa aton sini nga pagpangalagad mga kakifay morning Public Utility Vehicle Modernization Program. Senado pa lang na. Kaya maka-implement sina amo ang presidente sa Republika sa Pilipinas. Ang Public Utility Vehicle Modernization Program dapat tani nga na-implement na ini sang 2013 pa. Sang panahon pa ni former President Benigno Simeon Noynoy Aquino III. Natapos ang term ni Aquino sang 2016. Napatay na si Aquino. Kinbusla ni Duterte. Nakabaston na subong si Duterte. Kinbusla ni President BBM. Nagin-implement subong untato naman. Din ang political will. Ang din ang will sang gobyerno sini. To implement sang katulad sini nga programa na mag-amlig sang aton environment. Bangod sang makina sa salakyan nga dapat environmental friendly, Euro 4 compliant. That is the number one purpose sa sining modernization program nga mga air condition na ya kag mga safety kag comfort niya secondary lang ina. Secondary lang ina kay ti ang aton sining nga mga tinutuyo amo ang pagproteksyon kag maging environmental friendly kita mga kakipay. Untaton ito ay pulos ni. Ano ni siyupon yun yung halit sa aton nga environment ni. Kamu managang ni. Ano kay dugay nes ni. O galing kay ining iban bla. Paunta ni karon ha kay ining grupo sa mga nagbakal na nag-invest na sa modernized jeepney. Unfair man para sa ila. Unfair man para sa ila kay nga ati nagastogan isla ng pangabudlay isla para makabakal sa sining mga unit. Katapusan ini malang masunod malang gapon ang gobyerno ta sa pangabay sang iban. Kabudlay. Dapat niya na yun nagin niyang ang mga modernized jeepney nga kabiyahe sa aton. Kita nyo ibanda nga mga tradisyonal na nga daw mawigit ng kaha, sige lang yapon. Why sang stoplight, why sang signal light. Kung sa kong gabi, why pagkasigang ilang mga headlight ng mga dungol. Sige, hon talang na. Yo, de pok-pok. Balik kita dugay-dugay ha, pagkatapos kita ng sini mga kaki-5. Standby na. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, Hoy! Bugtaw ron, magbararango na kamo!
magpararigos na kamo! Kami mo ginabat yan naman na. Oo. Kami ko mati na ganito sa kakadlaw lang gani ako nga ako lang nga asawa. Ako gali si Joseph Intila, K5 at Volunteers Taxi Patrollers. Nag-start sa Barangay Banuyao, La Paz, Iloilo City. Pero may kayo nga nagpamati adwadlaw sa K5 News FM Iloilo 88.7. Isa doon naluoy na ko sa ngakon nga speaker sa taxi kay wala unta sa iya nga uwang sa pagpatukar sa programa sa K5 News FM hasta sa pagtulog. Bisan sa damgo gani namon Sa matripon kami ka Suryana kami nga Mex, damgo ko mo ni Mex, so pamatsaga ko duga field reporter man ko mo. Pero wala man imposible. Oo. Daw na namian ako kay ginaknalit ko bala nila nga ano kagali ang K5 News FM volunteers kagali. Bako isa ako sa mga volunteers bilang taxi patrollers. Balabaw maayo gid nunoy kay nakasulod ikaw. Pero isa mga karaya, ang mga lingwahe, lang hindi ko abe kabalogin mag-karaya. Pero manami bala sa Balatsagon, kaya ibisan din ka. Once ang balaan nila nga ara ka sa K5 News FM. Naknalis ka gid nila. Sa liwat, ako gali si Joseph Intila, taxi patroller sang K5 News FM 88.7 Iloilo. Kampiyon sa balita. Puro de los Pueblos na nananamian na sila kaya kay Sir Reka, kay Sir Teja, kay namin na sila nga duwaya o po doon magasagad ka kuwan sa komentaryo sa ilang programa. Ako si Ninita del Prado, taga Black 5 si Nikway Lapos, 68 years old, number 1 di guguro nga kuwan sang K5 sang una Radyo Bandera. So po ang K5 88.7 na. Ano gid ko, sympathizer gid ko guro masyado sang K5 ya kay alin sang 2022 hasta subong ya K5 ko. Pagbugtaw ko pa lang nga sagaya. Bala na mga kikaingod na mo na. Basta kay matunog ang radyo ko. Tapos sa mga produkto ni Dr. Ramil, naga-maintenance ko sang D3 Bio kag DTX kay nagamanas ang TL ko. Bisan naga-obra ko na ya. Nagayuhom ako na bala. Ang balas ng tao, yan lain magkayahutok basta ka nagakadlaw lang kuya. Pamla bisan na mga katigado man sang pangaboy pero at least may makabuin-buin sang stress ang hamon nga makapamati ka sa K5 ba. Basta ganda na dahil radyo ko lipay na ko na ya. Namiyan ko sa istasyonan kuya mo. Bisan sino na dahil makatandog na radyo ko sa sulod. Ako sa liwat si Ninita del Prado. Solid nga taga K5 88.7. Kampiyon. On behalf of the Iloilo City Government, I extend my warmest congratulations to K5 News Iloilo as you celebrate your 3rd anniversary. We have always considered you, the members of the 4th Estate, as our partners in public service and development. Your commitment to bringing relevant news and information as well as entertainment to the Ilonggo community has truly been invaluable. May you continue to be a beacon of truth and democracy, illuminating the facts and events that shape our society while upholding professionalism and media excellence. Here's to the next chapter in your journey of broadcasting excellence. Again, congratulations, padayon kita sa pag-uswag. It's a hammer of justice, it's a bell of freedom, it's a song about love between the brothers and the sisters all over the
Congratulations to K5 News FM Iloilo on your 3rd anniversary. Si Senator Tolentino, I commend your dedication for delivering quality news and entertainment, which has made a significant impact in Iloilo. Special acknowledgement and thanks to the station manager, Mr. Ray Espejo Malay, for his leadership and commitment. Naway lalo kayong maging matagumpay. Tapos si Senator Tolentino, ang inyong majority leader. Maraming salamat po. It's a hammer of justice. It's about freedom. Congratulations K5 News FM Iloilo on your 3rd anniversary. Sa sulod sang 3 ka tuig, nangin kabahin na sang kabuhi sa mga Ilonggo ang K5 News FM paagi sa inyo mapuslanon nga mga balita kag impormasyon, kalingawan kag serbisyo publiko. Kabay nga magpadayon ang inyo pagserbisyo sa mga pumuluyo sa madamo pangatinuig. The Iloilo Provincial Government also wishes to express its heartfelt appreciation to your station for your invaluable assistance in broadcasting crucial information and promoting key advocacies within our community. Indeed, K5 News FM has become more than a radio station. You've become a beacon of information, a source of entertainment, and a pillar of public service. To the men and women of K5 News FM, congratulations and keep up the good work. Hoy! Bugtaw ron, magbararango na kamo! Magpararigos na kamo! May maginabat yan naman na. Oo. Kaya ko matim lang ganito sa kakadlaw lang ganito ako nga ako lang nga asawa. Ako galit si Joseph Intila, K5 at Volunteers Taxi Patrollers. Nag-start sa Barangay Banuyaw, La Paz, Iloilo City. Pero may nga nagpamati adwadlaw sa K5 News FM Iloilo 88.7. Isa doon naluoy na ko sa ngakon nga speaker sa taxi kay wala unta sa iya nga uwang sa pagpatukar sa programa sa K5 News FM hasta sa pagtulog. Bisan sa damgo gani namon Sa matripon kami ka Soriana kami nga Mex damgo ko mo ni Mex so pamatsaga ko duga field reporter man ko mo. Pero wala man imposible. Oo. So nanamian ako kay ginaknalit ko bala nila nga ano kagali ang K5 News FM volunteers kagali. Bako isa ako sa mga volunteers bilang taxi patrollers. Balabaw maayo gida nunoy kay nakasulod ikaw. Pero isa mga kraya ang mga lingwahe lang hindi ko abi kabalogid magkraya. Pero manami bala sa Balasagon kay bisan diin ka. Once ang balaan nila nga ara ka sa K5 News FM. Naknalit ka gid nila. Sa liwat ako gali si Joseph Intila, taxi patroller sang K5 News FM 88.7 Iloilo. Kampiyon sa balita. Aporo de los Pueblos nga nananamian na sila kaya kay Sir Reka, kay Sir Teja, kay namin na sila nga duwaya o po doon magasagad ka kuwan sa komentaryo sa ilang. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM, championing the lives of the Filipino. 11 Mbps. Balik na sa aton nga pagpangalagad mga ka-K5. Sapyo, sigurado sa serbisyo, astig sa komentaryo. Balik kita diri sa aton nga pagpangalagad sa subong nga matinon. I-check nato na report ni ka-K5 Karen Badilla. Kay kapon opisyal na nga nagpungko bilang ICPO Director si Police Colonel Kim Ligada. Ginaboslan niya si Police Colonel Juristi Coronica
Ati mabalik man siya sa lugar to sa Bacolod City. Manginipi na siya sang Bacolod City Police Office or BCPO. Ipagpungko ni Colonel Kim Ligana may reshuffling sa mga chief of police sa napulo na subong ka mga police station diri sa syudad sa Iloilo. Ag subong man mga staff dira sa ICPO. Sigdaton bing report ni Kaki 5 Karen Badilla may kang tanan sini mga Kaki 5 kung ano may reshuffling o kung may iban nga mga personalities nga makita naton nga sa ICPO mga Kaki 5 ara na lang ang ini nga porsyon mga Kaki 5 ginadulong sa inyo sang Klinika D3 Bayo. Ang Klinika D3 Bayo amo ining kinanglano naton subong adlaw, subong at panahon bangod sang pag-ulan, init kamahinang aton resistensya. Matapikan kita sang trangkaso, hilanat, sipon kag ubo. Kay abi mo trangkaso, hilanat, sipon kag ubo lang ini kung magdugay. Mahimo ini nga mangin pneumonia. Kag may mga komplikasyon na sa aton sining lawas. Bangod kay ang Klinika D3 Bayo paagi sa pagtuon kag sa natun-an kag sa ginambal sang DOST, Department of Science and Technology, Gobyerno sang Pilipinas. Nakada tumarmo sang Klinika D3 Bayo, nagakapatay ang mga viruses, mga bad bacteria, mga fungi kag mga parasites. Bangod sang iya sini nga extra virgin coconut oil. Kaya ang extra virgin coconut oil o ang BCO amo ini ang mabaskog kag potent na ingredient nga nagapatay sa mga viruses, mga bad bacteria, mga fungi kag mga parasites. Wat silingon nga ginaproteksyonan niya sining aton sining lawas sang Klinika D3 Bayo nga may extra virgin coconut oil kag may kagin para amanan sang vitamin D3. Sigurado nga healthy lawas ta. Hindi kita matapikan sa mga balatian. Kay maayo ini ang Klinika D3 Bayo nga may extra virgin coconut oil kay masyado ini kapotent tinulada sa mga health benefits ang mahatag sa aton sining lawas nga nagaproteksyon sa lawas ta kontra sa mga balatian. Klinika D3 Bayo nagapanubo man ini sa aton nga blood sugar. Nagapanami man ini sa aton sining katulugon. Bangod sang extra virgin coconut oil nga ginpaamanan sang vitamin D3. Para manikawan naton ang mga balitian, mag-inom kita adlaw-adlaw sang Klinika D3 Bayo kag parisan naton sang Mighty C. Sang Mighty C mga Kaki 5. Masyado ini kaayo nga vitamin C. Alkaline based nga vitamin C. Kag may yaraman na Mighty C syrup para sa mga kabataan. Nagapapaskog sa aton immune system, nagapaputi sa aton nga lawas. Kag sigurado nga nagapapagkon sa aton sining immune system, sa aton sining resistensya kontra sa mga balatian. Mighty C kag D3 Bayo amo ning kampyon nga kombinasyon sa panahon sang malain may mga bagyo kag pag-ulan-ulan. Klinika D3 Bayo kag Mighty C. Di kalidad ng mga produkto ni Dr. Ramil Oy sang Klinika di Alternativo Medicine and Wellness Center available nationwide. Order mo na sa Shopee. Idulong sang Shopee sa inyo mga puluyan. Nag-standby ng report ni Kaki 5 Karen Badilla. Kumusta dire? Kayo nagbabago na ang aton ICPO Director Police Colonel Kim Ligada nga nakaagiman sa una police station commander, chief of police, COP sang Mandoria Police Station kag Police Station 1 sa city proper kag iban pa nga mga posisyon sa ICPO. Isa ka Ilonggo ay taga Pasig City, si Police Colonel Kim Ligada. K5 News FM Kampiyon Report. Sa kampiyon nga report, Kaki 5 Karen. Kaki 5 dyan, wala sang reshuffling nga matabo sa mga hepe naton diriya sa Iloilo City Police Office kasunod sang pagpungko bilang bago nga director sang ICPO nga si Colonel Kim Ligada. Saging pahayag sa ni kahapon Kaki 5 dyan, kadungan man sang turnover of command dito ya sa PRO6 nila ni Colonel Juarez Coronica nga kung wala lang man siya sang may makita abi nga kapaslawan sang mga COP naton diriya sa ICPO or dapat islan abi Kaki 5 dyan
wala siyang reshuffling, hindi siya mang reshuffle sunod sa iya ka K5 dyan. Pero may marching order man ini siya sa mga hepe naton area sa ICPO kag sunod sa iya amo ini ang tutukan nila ang presensya bala sa mga kapulisan diri sa syudad sang Iloilo kay according sa kay Colonel Ligada na kung nagataas ang kaso sang droga, nagataas man ang kaso sa mga krimen sa isaya ka lugar ka K5 dyan. Amo na nga gusto niya nga makit-an gid sa mga dalanon diri sa syudad sa Iloilo ang presensya sang kapulisan naton para mabatyagan man sang publiko or sa mga Ilonggo ang ilang safety bala ka K5 dyan. Kag according man sa iya nga since ang ginbuslan niya outstanding ang performance sa patag sa pagkampanya batok niya sa illegal na droga kag sa ibang nga mga illegal activities, nagkuhan diri si Colonel Ligada na iya man nga padayunon kung ano ang naumpisahan ni Colonel Coronica, especially ni sa pagkontra bala batok niya sa illegal drugs ka K5 dyan. Kag hindi man gid sila nga 100% ka P5 dyan nga sure gid abi si Colonel Ligada pero ginakasiguro sila nga kung ano ang ginhimo ni Colonel Coronica para sa safety sa mga Ilonggo amo man na ang himuon niya ka P5 dyan. Pag sa subong gani nga aga ang first day gid nga pagtrabaho ni Colonel Coronica bilang ICPO Director. Colonel Ligada? Oo, Colonel Ligada, I'm sorry. Ang dito subong ang first day niya ka K5 dyan, ginabi-abi ini siya sa mga personnel sang headquarters niya ka K5 dyan. Ari bala ang statement ni Colonel Ligada sa kahapon sa pag-interview naton sa iya ka K5 dyan. Wala siyang may siya po yung may mga personnel si Coronica na dalawa niya sa pulis. Vacancy na nagkaroon Dyan na batian si Colonel Kim Ligada sa iyang pahayag na wala sang reshuffling pero may iban nga mga posisyon subong sa ICPO ang bakante kay bangod nga may mga personnel man si Colonel Coronica nga ginpang-upod niya or ginpangdala dito ya sa Bacolod City Police Office ka K5 dyan. Sino ang mga ginpangdala niya? Wala ini na detalye ka K5 dyan kung sino ini nga mga personnel ang iya nga ginpangdala ka K5 dyan. Okay. So, importante lang na kasi depende na sa performance sa mga chief of police kag mga opisyal o mga staff dira sa ICPO kag K5 Karen. Ag sa subong gani ka K5 dyan, kung matugduman to bala nga si Police Captain Nonito Venteroso, gin-relieve to siya antes halin diri si Colonel Coronicati ang sa subong ang naga-temporaryo nga nagipungko bilang hepe sa Police Station 10 si Lieutenant Colonel Rene Obregon kag sa subong nakadepende ini ka K5 dyan sa kay Colonel Kim Ligada kung sino ang ibutang gid nga hepe or OIC sa Police Station 10 ya ka K5 dyan. Okay. So amo na ko subong ang bakante kay Deputy Director for Operation si Police Lieutenant Colonel Obregon. So dual ang posisyon niya subong? Yes. Ag ang man subong ka K5 dyan ang sa chief bala sa ginhalinan man ni Colonel Ligada ang man nasubong kung sino man ang magabulo sa iya kay dapat si Colonel Coronica na da pero kay bangod nga gin-appoint siya bilang DCPO Director ka K5 dyan di nabakantihan man ini ang posisyon subong ni Colonel Kim Ligada bilang chief sa Regional Plans Strategy and Division Management ka K5 dyan. So kung ay dati kuhaan si iban nga unit Mm-mm. Okay. So salamat yan Kaki5 Karen.
Ini nga balita ang ginadulong sa inyo sa Klinika DTX Coffee Mix, ang Klinika de Alternativo Medicina ni Doc Ramel Uy. Ang DTX Coffee Mix mga ka-K5, healthy coffee, ini nga nagahatag sa maayo nga benepisyo sa aton nga lawas bangod sa natural and organic ingredients, kaangay sa ampalaya, chia seeds, ka de-sugared sugarcane extract. Ini si ka-K5 Karen Badilla para sa Kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. K5 News FM. Kampiyon Report. Madamo kinya salamat sa report ni Kaki5 Karen Badilla. 11 Mbps. Happy birthday lang ha kay Ma'am Florisa Mandafi. Ma'am Florisa Mandafi sang barangay Kompanya Sentral, Molo, Iloilo City. Sa mga taga-barangay Kompanya Sentral sa distrito sa Molo da mayong udtogin no kay Ma'am Florisa Mandafi. Happy birthday. Ituro ang daan. Nagapamati man subong ang Lian Barbershop. Ako'y sabi ang Lian Barbershop dira sa Bangga Bianing. Nagapamati gid sa Bangga Bianing sa distrito sa Molo. Maayong hapon. Thank you ha. Ako ngayon'y nag-iisa Sa inyong pagpamati dira sa K5 News FM Iloilo. Standby ha karon sa pagbalik naton pagkatapos ang aton sining Mighty C Network News. Ang report ni Kaki5 Kim Kaloyo kag Kaki5 Ralph Mosquida. Ano ko ni mga peryahan, may peryahan sa Mulo kay star ko na sa simbahan. Oh, sino nagreklamo? Okay lang na tani kung may star sa simbahan bla mga biktima sang calamities, no? Ang mga nasunugan abi o kung nagubag ila balay. Bangod sang mabaskog nga hangin kag dalagko nga balod dira sa coastal area sang Kalumpang. Hindi na nga ikop-kupon sang kagpaistaron temporaryo sa simbahan, nakadepende na sa pare day. Linya no ni mga nagaperyada paistar sa simbahan, sino nag-order? Paunta na karon ha. ang aking nilalang. Report ni Kaki5 Ralph Mosquida kag subong man ang reklamo or ang ining pagkapilar sang pila ka mga transport cooperative sa siyudad sa Iloilo sa Senado. Sa Senado, planang Senado ini ka implement sina no kag nakadepende na sa presidente. Ining pagpaiway anay bla sang implementation sang sang Public Utility Vehicle Modernization Program. Mo gani nambal ta adugay na sini. Iti part ini nga mapaganhagan naton ang problema naton sa environment kay may mga climate change na. Eh dapat ang mga makina sa salakyan, especially ang mga public utility vehicle, dapat mga Euro 4 compliant. Hindi nga mga di pasahero nga jeep naton nga iba na, hindi kita na. Ahay, kaluloy na mawigit ng kaha mo. Wa isang stoplight, wa isang signal light, wa isang backlight. Kung isa way man headlight, kung gabi ang mga buisit yung mga driver na way kasi liga ilang mga headlight. Kag daw hindi nagakarismo na sa itsura, bla daw ay maintain yung mga salakyan. Kung mareklamo lang sila. I-maintain nyo man kay public utility vehicle lang inyong salakyan mo. Ang commuters o kung ang mga sumalakay deserving nga magsakay sa mga maayo, malimpyo, komportable, safe. Komportable, safety sila sa pagsakay sa mga di pasahero nga salakyan. Hindi nga kagang-kagang sige pabiyahe. Unfair sa mga nag-invest. Kaya nagpangabudlay nga mga cooperative sa mga korporasyon, kompanya nga nag-utang sang kwarta sa bangko. For the purpose nga ginasunod ang kasuguan sa modernization na hindi man ang ma-implement sang 100%.
O ti, nagpangutang ni sila o. Ang mga kooperative ni, mga korporasyon na pangutang ni iban sa bangko. Para sundon lang ang maayo ka gusto sa gobyerno para nga mangin maayo man. Tapusan sigihon ta papabiyahin sa mga kagang-kagang kag mga kinugpakilo ng mga jeepney. Bang ganito hindi ka trapo sa ilang mga salakyan da. Ang mareklamo lang kamong nawadaan sa kwarta. Nawadaan kamo palangabuyan. Ibalaan nyo ang palangabuyan nyo, ayun nyo ginakayo. Nais kong magbalik. Magbalik ta dugay-dugay ha sa aton sining pagpangalagad. Magabalik kita sa aton sining pagpangalagad sa 11 Mbps pagkatapos ang Mighty C Network News. Ang pag-recap naton sa mga nagdalaog sa Sapsuki Ayuda Promo. Dili sa aton yung pagpangalagad sa 11 Mbps. Standby na mga kaki-5. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. DTX 500 Health Alert with Dr. Ramil Uy. May family history ba na kamuusang diabetes? Mag-DTX 500 ka! Mataas ba na ang imo blood sugar? Mag-DTX 500 ka na! Ang DTX 500 ang may powerful compound nga nagapanubo sang imo blood sugar. DTX 500 garantisado, epektibo, para mismo. DTX 500. This time, istoryahan ta kon ano bala nga mga identified substances ang nagakos ng cancer. Agud malikawan ta ini. Prevention is our primary goal in the fight against cancer, Dr. Mel. Hindi ka mo gusto magka-cancer? Simple lang sa Batsar GP. Inom adlaw-adlaw DTX 500 kag Mighty C. Kay ini nga power combination ang makabulig sang dako sa pagpugo nga hindi magka-cancer. Grabe ang antioxidant sina. Ang DTX 500 kag Mighty C ang anti-mutagenic, anti-carcinogenic kag syempre anti-inflammatory. Anyway, malawig ang listahan sa GP sa mga bagay nga maka-cancer. Pasalamat kita kay ini nga na-identify sa mga eksperto sa medisina gani isa-isa hunta mga kabangdanan sa pagtubo sang cancer. Naunta Sir JP, numeros listahan, smoking. 15% sang tanan nga klase sang cancer aso sang sigarilyo ang ginhalinan. Madamo sa mga carcinogenic chemicals ang aso sang sigarilyo kag ini ang nagadamage sang imo nga DNA sang aton nga selula leading to cancer of the mouth, nose, atay, tiyan, cervix, leukemia kag madamo pa. DTX 500 para sa matino nga dugo. DTX 500 para sa healthy nga tay. DTX 500 ang DTX 500 ang may mataas nga antioxidant nga amo naman ang nagatino sa imo atay. Basta tino ang atay, happy kanunay. DTX 500 masaligan, epektibo. DTX 500. Suno sa isa ka study nga gin-publish sa journal Science, ang pagsigarilyo sang isa ka kaha kada adlaw sa sulod sang isa ka tuig will lead to 150 extra cell mutation sa lungs. Kung gainom ka DTX 500 kag Mighty C kada adlaw, luwas ka sa mga paghubag kag luwas ka sa gitawag diabetes. Ang sobra nga pagbulad sa adlaw, Dok, ang nagapakan. Taos pusong pagbati, ito po si Jesus Cudero. Sa lahat na bubuo ng K5 News FM Iloilo, happy 3rd anniversary. Hiling at dalangin ko na patuloy ninyong pagsilbihan ang ating mga minamahal na kababayang Ilonggo sa ngalan ng serbisyo publiko. Mabuhay po kayong lahat. Congratulations and happy anniversary! Happy 3rd anniversary sa lahat ng bumubuo ng K5 News FM Iloilo. Salamat gid sa inyong malayang pamamahayag sa lalawigan ng Iloilo. Sana ay patuloy po ninyong paglingkuran ang ating mga kasimanwa ng patas na pagbabalita at magagandang musika. Marami kayong napapasayang Ilonggo tulad ko. Proud ako sa inyo. Cheers to many more years of tuning in and enjoying the sounds that make our days brighter. Congratulations on reaching this milestone. I love you all.
Happy anniversary to K5 News FM Radio in Iloilo. Good day to all of you. Happy anniversary. Thank you for delivering the news to our Ilonggo brothers and sisters. We wish you the best in the coming years. Mabuhay po kayo. Mga ka-K5, daw kadasig lang sang tiyempo. Daw kaangay sa isa ka baga nga amat-amat nga nagasigrap hasta nga nagadako kag nagkalayo. 3 taong haghahatid ng serbisyong totoo at may puso sa bawat Ilonggo. Ngayong taon, hindi tayo nagpahuli sa pagkalap ng mga naglalakihang mga balita at kaganapan. Inihatid din natin ang kampyon na serbisyo publiko at kasiyahan sa Iloilo. Sa information nga nakuha natin initial, pumato siya. No? Siyang nagpakilala ang pulisya ng isa sa ka-pulis. Naginalantaw, pagpangimon ang motibo sang krimen. Mahigit 10 pamilya na ang ating nabigyan ng tulong sa ating corporate social responsibility na kampyon na serbisyo. Okay, ito. Tama ako na eh. Hindi ako na ka... Ano? Wala na ba? Tabos ako na... Luha ko. Sabi mo pas mo. Ngayon na kadaan ako na. Sadya ko kanina kabato na ako na. Tao ka, happy birthday. Sana malala ako na pas mo. Diin man kami dalon sa amon pagpanakaton, ang amon tagipuson sa pagserbisyo sa syudad kag probinsya sang Iloilo, magapadayon. Di namin kayo iiwanan. Tuloy-tuloy ang kasiyahan dahil kayo ang aming lakas at inspirasyon. Tayo sa pagbibigay ng sorpresa sa mga kasintahan sa ating Valentine's Day Special. Kaya ari na subong diri sa studio ang aton na lucky couple sa aton nga Valentine's Special K5 Feb Ibig. Upod naton diri subong si Ma'am Alexa and si Sir Jude. Good afternoon. May ara kita dira sang flower bouquet. May ara man kita dira sang gift from Klinika di Alternativo Medicina and Wellness Center. After sila syempre of course ang aton nga prize. Tumataginting na 5,000 pesos. Noong Marso, inilunsad natin ang... Need ko daw mag-take ng DTX 500 para ma-detox ang aking katawan. After a week ng pag-take ko ng DTX 500, naging masigla at alerto ang katawan ko. DTX 500 bilis sa mga butika. DTX 500. Correct, Doc Far. Dahil ang DTX 500 ay may pinakamataas na antioxidant at katumbas nito ay para tayong kumain ng 10 klase ng gulay kada araw. Ang galing, no, Sir Ted? Oo, samahan pa natin ng Mighty C, the alkaline vitamin C para tumibay palalo, mas maging elastic ang ating mga kaugatan. At malaga din ang disiplina sa sarili, Sir Ted. Dapat din po kayong umiwas sa mga pagkain nakakapagpataas ng kolesterol gaya ng mga karne. Oo. Sobrang mamantika ng mga
mga pagkain, ha? Kagaya ng mga junk foods, mga fast foods, at syempre sobrang kanin. Ayan, Naku, only rice. Ayun nga sa mga health experts, no, na ang fast food daw ay nagpapabilis ng kamatayan. Nako, mag-isip-isip na kayo. DTX 500. Kaya kung hindi nyo po ito kayang iwasan, dahil sa nature ng inyong trabaho o pamumuhay, ay mas mainam na mayroon kayong baong proteksyon araw-araw. Dapat. Upang maiwasan ang stroke. Mag-DTX 500 at Mighty C, the alkaline vitamin C araw-araw, upang ang inyong kalusugan ay nasa top condition. DTX 500. Exactly, Doc Far. Kaya nga may Ang oras sa buong Kapuluan ganap ng alas 12 ng tanghali. Live mula sa bulwagang pambalitaan ng kampiyon na estasyon K5 News Philippines. Sumasayo ang Mighty C Network News. Mighty C Network News. Pinakasariwa at komprehensibong pagbabalita sa mga kaganapan sa loob at labas ng ating bansa. Hatid ng batikang broadcaster na si K5 Gani Oro. Kasama ang pag-uulat ng K5 News Team mula sa iba't ibang rehiyon ng ating bansa. Maririnig sa 55 himpilan at affiliate stations ng K5 News FM sa buong Pilipinas. Mighty C Network News. Mighty C Network News. Headlines. Rainfall alert, red warning, nakataas na po ngayon sa Metro Manila, Rizal, Cavite, Bataan at Karatig lugar. Kabilang na po ang Olongapo City at Zambales. Ito pong napapanood nyo ngayon ay live video sa mga lansangan po ng Olongapo City. Matapos na 2 oras mula kanina ay bumuhos po ang walang patlang na pagulang at ngayon malaking bahagi na po ng Olongapo City ang lubog na sa baha. Sa iba pang mga balita, 4 ang patay sa naganap na landslide naman sa Batangas dahilan sa matinding pag-ulan. Nawawalang kita ng bansa sa kabila naman ng total pogo ban, kayang bawiin ng pamahalaan ayon sa NEDA. Chinese national na computer hacker sa sinalakay na Pogo Hub sa Porac, Pampanga, arestado. Dating Pangulong Rodrigo Duterte hinamon si Pangulong Marcos na magpa-hair follicle drug test. Wanted person patay matapos mang-agaw ng baril sa loob ng police station sa Leyte. Batas ukol naman sa intellectual property planong baguhin ng Department of Trade and Industry. Isang babae naman sa Antique nagpakamatay, problema umano sa pinansyal ang nakikitang dahilan. Reciprocal access agreement sa pagitan ng Pilipinas at iba't ibang bansa inaantabayan na. Total pogo ban sa bansa ikinatuwa ng dating presidente ng Negros Oriental State University. 3 katao naman sugatan matapos ang aksidenteng pagputok ng baril ng security guard ng isang bangko sa Capiz. 235 milyong pisong halaga ng illegal na droga nasabat ng PNP Region 6 sa loob ng kalahating taon. Balita abroad, 229 katao nasawi sa 2 landslide sa Ethiopia. Magandang tanghali Pilipinas, ito ang Mighty C Network News. Mapapakinggan simulcast sa 55 himpilan at affiliate stations ng K5 News FM sa buong Kapuluan. Ako po naman ang inyong tagapagbalita, Gani Oro. At kabilang po itong Zambales at Olongapo sa makikita nyo sa video ngayon na lubog sa baha. Lubog po sa tubig baha ang maraming lansangan dito sa Zambales at Olongapo. Ang Zambales po ay kasama na sa itinaas na ang NDRRMC ang red rainfall alert, red warning. Nauna nang itong itinaas sa Metro Manila at karatig lugar kagaya ng Bataan, Bulacan, Pampanga at Rizal Province dahilan sa matinding pagbuhos ng ulan dulot naman ng bagyong si Karina at dala ng hanging habagat. Sa iba pang balita, kumpiyansa naman ng National Economic and Development Authority o NEDA na mababawi ng pamahalaan ang mawawalang kita sa offshore gaming operators o POGO matapos namang ipagbawal ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang operasyon nito.
Sa post-State of the Nation Address o SONA briefing, sinabi ni NEDA Secretary Arsenio Balisacan na may kita naman ang pamahalaan mula sa mga buwis tulad ng corporate tax, income tax at ang mga imported na produkto. Mas malaki pa niya ang makokolekta nito ng pamahalaan kung pagsama-samahin ang mga ito kumpara naman sa mawawalang 14 na bilyong pisong kita mula sa Pogo. Giit pa ni Balisacan, mas malaki ang negatibong epekto sa bansa ang dala ng Pogo dahilan sa mga krimen. Sa kapapasok lamang po na balita, ito po'y breaking news. 4 ang patay, kabilang ng isang buntis na ginang matapos namang matabunan ng landslide o gumuhong lupa ang kanilang bahay sa sitio Manalaw, Barangay Subic, Ilaya, dyan po naman sa Agoncillo, Batangas. Itong kinumpirma ni Agoncillo Vice Mayor Daniel Reyes. Kasamang natabunan ng gumuhong lupa ang mga batang edad 15 anyos, 13 anyos at 9 na taong gulang na bata. Sa mga ulat pa rin, Chinese national na computer hacker na sinalakay naman ng Pogo Hubs sa Porac, Pampanga, arestado. Detalye ng balita hatid ni K5 Roel Tarayaw. Arestado ng mga operatiba ng Bureau of Immigration ang isang puganting Chinese national na umano'y isang expert computer hacker na nagtrabaho sa sinalakay na Pogo Hub sa Porac, Pampanga sa isang resort sa Poro Point, Freeport, San Fernando City, La Union. Batay sa ulat kay Immigration Commissioner Norman Tansinco, lasukol ng mga otoridad ang suspect na nakilalang si Lin Kide, 40 anyos, na isa sa mga nakatakas sa Lucky South 99 Pogo Hub sa Porac, Pampanga. Naaresto ang suspect matapos makumpirma ng PAOK base sa kanilang follow-up investigation sa mga nakatakas na sangkot sa operasyon ng Pogo Hub sa Porac, Pampanga, kung saan sa pagibagtulungan ng mga intelligence group ng PNP, military at Navy nasukol at nadakip ang suspect. Sa record ng immigration, si Lin ay tinagurian ng Chinese police authorities na isang pugante at wanted sa kaso ng krimen sa China. Suspect siya ng mga otoridad. Si Lin ay responsable sa hacking ng mga bank accounts ng mga nabiktima sa US, Middle East at Europe. Nasa kustudiyan na ng Immigration Warden Facilities ang suspect. Para sa MyBC Network News, ako si K5 Roel Tarayaw para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa Pilipinas, K5 News FM. BBM's refusal is the best authentication. Ito ang binigyan din ni dating Pangulong Rodrigo Duterte matapos niyang hamunin si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na magpa-hair follicle drug test upang mapatunayan daw na hindi totoo ang kumakalat na umano'y polvoron video nito. Matatandaan kamakailan lamang ay kumalat sa iba't ibang social media platforms ang isang video ng paggamit umano ng Pangulo ng iligal na droga na pinalabas daw sa Maiso gatherings sa Vancouver, Canada at Los Angeles, USA. Pinabulaan na naman ng Department of National Defense ang naturang video at sinabing ito umano ay maliciously crude attempt to destabilize the administration. Wanted person patay matapos mang-agaw ng baril sa loob ng police station. Ang detalye mula dyan sa gawin ng Leyte, hatid ni K5 Reggie Malinaw. Nauwi sa pamamaril ang dapat sana'y mapayapang pagsuko sa mga otoridad ng isang wanted person sa bayan ng Javier, Leyte. Kinilalang suspect sa pamamaril na si Edward Meras, 44 anyos at residente ng barangay Malilisid sa naturang bayan. Habang naisugod naman sa ospital ang mga biktima na kinilalang sina Police Staff Sergeant Pedro Ortiz Ibanez III, Police Staff Sergeant Rene Herones Atulibas at Police Corporal Jano Barredo Herones. Sa eksklusibong panayam ng K5 News FM Tacloban kay Police Major Ronald Puso, OIC ng Javier MPS, ay voluntaryo umanong sumuko sa kanilang istasyon ang suspect kung saan sila mahampaw man ito ng kanyang misis upang sumuko para sa kasong frustrated murder. Habang naghihintay umano ito na maproseso ng kapulisan, ay bigla na lamang umano itong nang-agaw ng baril sa isang pulis at pinaputukan ang mga nasa estasyon na nanananghalian. Dahil dito ay napilitan ang mga pulis na duty na baril ng suspect na nagresulta sa agarang pagkamatay nito. Nagtamo naman ng tama na bala sa katawan ng ilan sa mga biktima habang isa naman ang sugatan matapos itong tumalon sa bintana upang makaiwas sa pamamaril. Personal naman na binisita ni Police Brigadier General Reynaldo Pawid ang mga biktima kung saan nagpabot ito ng tulong pinansyal
sa mga sugatan. Para sa MyTC Network News, ito si K5 Reggie Malinaw para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa lungsod ng Tacloban at buong Eastern Visayas. K5 News FM. Sa mga balita pa rin, plano ngayon ng Department of Trade and Industry o DTI na amyendahan ng Republic Act 8293 o ang Intellectual Property Code of the Philippines. Ayon kay Trade Secretary Alfredo Pascual, kaniyang re-rekomenda kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang ilang mga pagbabago para maging mahigpit na ito ay maipatupad ang IP law. Dagdag pa nito ko kahit mayroon ng batas sa bansa, ay mahalaga na magkaroon pa rin ng pagbabago para sa lalong mapalakas ang pagpapatupad ng batas. Layunin nito ay para mabigyan ng proteksyon ang may-ari ng intellectual property laban sa pamimirata at sa pamimeke. Isang babae naman sa Antique nagpakamatay. Problema umano sa pinansyal ang dahilan. Detalye na balita hatid ni K5 Jojen Murillo. Wala nang buhay at nakabitin sa loob ng kanilang bahay nang matagpuan ng isang babae tinatayang 5 ng umaga noong Lunes sa Barangay Tika, Bugasong, Antique. Kinilalang biktima kay alias Mersa, 38 anyos, kasado may isang anak at residente ng nasabing barangay. Sa panayam ng K5 News FM San Jose kay Police Master Sergeant Joven Alvarez, investigador ng Bugasong MPS, kanyang ipinahayag na natagpuan ng kanyang 10 taong gulang na anak ang kanyang ina na nakabitin sa loob ng kanilang bahay gamit ang tinatayang 2 metro ng nylon. Lumalabas sa investigasyon ng mga otoridad na base sa payag ng kapamilya ng biktima na marami itong utang sa mga lending company na posible rason ng kanyang pagka-depress dahil may binabayaran itong 5,000 kada linggo. At nabatid na hindi ito ang unang pagkakataon na nagtangkang magpakamatay ang biktima dahil nagpayag ito na hindi na niya kaya ang kanyang problema 1 linggo bago nangyari ang insidente. Para sa MyTC Network News, K5 Jojen Kabatingan Murillo para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa Antique. K5 News FM. Sa mga balita pa rin, prioridad na ng Pilipinas ang paglalagda ng Reciprocal Access Agreement o RAA, kabilang na ang mga pangunahing bansa tulad ng Canada, France at New Zealand, ayon kay Department of National Defense Secretary Gilberto Teodoro Jr. Ayon pa kay Teodoro, ang nasabing kasunduan ng 3 bansa ay sisentro sa interoperability sa pagitan naman ng military force. Matatandaan na ang unang RAA ay pinirmahan noong July 8 sa pagitan ng Pilipinas at bansang Japan na naglalayong alisin ang restriksyon sa pagitan ng Armed Forces of the Philippines at ng Japan Self-Defense Force. Total Pogo Ban sa bansa ikinatuwa ng dating presidente ng Negros Central State University. Alamin natin ang detalye mula kay K5 James Bandoquillo. Kahit dismayado ang mga magsasaka at tsuper, pinuri naman ng ilang mga tao sa Negros Oriental si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa kanyang matibay na posisyon para igit ang soberanya na karapatan ng bansa sa West Philippine Sea. Binati ni Dr. Henry Sohor, dating Pangulo ng Negros Oriental State University, ang Pangulo ng Pilipinas para sa kanyang matatag at matibay na paninindigan sa pagkuha ng bansa sa West Philippine Sea. Pinuri rin ni Sohor si Marcos sa pagbabawal ng Philippine Offshore Gaming Operation para walang economic invasion ng mga dayuhan sa ating bansa. Ikinatuwa rin ni Sohor ang mga karagdagang pribilehiyo at iba pang benepisyong inihayag ni Marcos para sa mga guro sa pampublikong paaralan. Umaasa siyang maibibigay din ito sa mga guro sa pribadong eskwelahan. Para sa MyTC Network News, ito si K5 James Bandoquillo para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa Negros, K5 News FM. 3 katao sugatan matapos aksidenteng pumutok ang baril ng isang security guard sa loob ng bangko. Alamin natin ang detalye mula kay K5 Angel May Ciudad. Sugatan ang 2 kliyente ng isang bangko sa Arnaldo Boulevard, Rojas City dahil sa aksidenteng pagputok ng baril ng security guard habang nililinisan niya ito. Nasugatan sa paa ang lalaki na kliyente pati rin ang babae na kliyente ng bangko habang nasugatan sa kanyang kanang kamay ang 40 years old na security guard. Ayon kay Police Chief Executive Master Sergeant Ramil Arcangeles, spokesperson ng Rojas City Police Station, posibleng nasa trigger pin nakalagay ang ituturo ng security guard dahilan ng pagputok
ng kanyang baril. Sa pagpapaliwanag ng 40 years old na security guard, ang safety pin ng kanyang baril sana ang kanyang hawakan. Sa ngayon, nasa mabuting kalagayan na ang mga nasugatan at dinala sa Roa City Police Station ang security guard. Para sa MyTC Network News, ito si K5 Angel May Ciudad para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa Capiz, K5 News FM. 235 milyong pisong halaga ng illegal na droga nasabat ng PNP Region 8. Detalye na balita hatid ni K5 Kim Kaluyo. Umabot sa 235 million pesos na halaga ng illegal na droga ang na-recover ng iba't ibang units ng Police Regional Office o PRO6 sa unang 6 na buwan ng taong 2024. Base sa data ng PRO6, 233 million pesos dito ang halaga ng shabu na may bigat na 34,297 grams at 2.4 million pesos naman ang marijuana na may bigat ng 20,200 grams. Samantala, 1,600 naman na sospek ang naaresto sa 1,208 na police operations mula Enero hanggang Hunyo ngayong taon. Nagpasalamat naman si PRO6 Regional Director Brigadier General Jack Waki sa dedikasyon ng kapulisan sa kampanya laban illegal na droga. Para sa MyTC Network News, ito si K5 Kim Montaño Kaluyo para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa Iloilo, K5 News FM. Balita abroad. Mabot na sa 229 ang nasawi sa naganap na 2 landslide sa southern Ethiopia. Ayon sa Communications Affairs ng Gofa Zone, na kinabibilangan ito ng 148 lalaki at 81 babae ang nasawi, kabilang na rin ang mga bata. Inaasahan na tataas pa ang bilang ng mga masasawi dahilan sa marami pa ang natabunan. Nagbunsod ang nasabing landslide ilang araw na walang tigil na pagulan kung saan unang landslide ay maraming biktima ang natabunan. At sumainyo po ang kabuuan ng MyTC Network News ngayong tanghali. Sa ilang sandali, magbabalik na po ang K5 News FM sa inyong lugar. Sa mga taga Olongapo at Zambales, magbabalik po sina K5 Weng Quijada at Eileen Sanchez at ipagpapatuloy ang special coverage ng baha sa lugar na ito ng Zambales at Olongapo. At mula po naman dito sa K5 News Center Philippines, ako naman ang inyong naging tagapagbalita, Gani Oro, para sa Kampiyon na Istasyon, K5 News Philippines. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. 11 Mbps. Balik na sa aton nga pagpangalagad mga ka-K5, ang oras last 12:17 na sa hapon. Ang ining oras ginadulong sa inyo sang DTX 500. DTX 500 di superior antioxidant para malikawan naton ka makontrol ang aton sininga diabetes, para malikawan naton ang mga komplikasyon sa mga balatian, mag DTX 500 adlaw-adlaw. Kaya ang DTX 500 nagakontrol sang inyo nga diabetes. Kaya kung hindi ikaw katulog kon gabi, mag DTX 500 adlaw-adlaw. DTX 500 di superior antioxidant. DTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500 diabetes, arthritis magkaayo. DTX 500 ang high blood mo sigurado magkaayo. DTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500 epektibo nga suplemento sa pagtapna sa mga balatian kasubong sang diabetes, arthritis, hypertension, kidney failure o kung sakit sa bato, cancer, cyst o kung tumor, kag madamo pa nga iban. DTX 500 mabakal sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy sa kilid sang Robinson's Haro. DTX 500 ang health mo protektado. 11 Mbps. Sabio, sigurado sa serbisyo, astig sa komentaryo.
kita sa aton nga pagpangalagad mga ka-K5 diri sa 11 Mbps. Mga balita o public service diri sa K5 News FM Iloilo. Musta lang ka muna yung hapon lang, along-along lang kay tinagaulan-ulan. Sapagkat ako'y nagahangin-hangin, mahangin. Sabay pa ang hangin subong, hindi lang magsulod sa ulo. Ay delikado kung ang hangin magsulod sa ulo. Naka-standby na si Kaki-5 Ralph Mosqueda. Standby Kaki-5 Kim Kaluyo ha. Ay ginareklamo niyo ano kuno mga mga taga-piryahan naga-star sa simbahan. Okay lang na yan kung mga kalamidad may sunog. May nagkalaguba bala ito bakod sa dalagko nga balod kag mga baskog hangin. Sa piryahan ti daw problema kay gipa-star sa simbahan. Sino ang nagpa-star sa simbahan? Sino ang mga nagareklamo kang ang ginpa-star din sa chapel dira sa distrito sa Mulok? Check tabi report ni Kaki-5 Ralph Mosqueda sa report, kampiyon nga report. K5 News FM, kampiyon report. Kaki-5 Ralph. Kaki-5 dyan. Masubo nga bahin sa mga dibuto. Ami ko malang masubo matuod ngang simbahan gin-istaran. Piryante ang naga-star. Automatic ba? O itsa-itsa. Ano ba? Itsa-itsa. Sa din nga piryahan, taga din sa din sila ka pirya sa Bungaw. Sa may Zone 1, Kalumpang Molo, K5 dyan. May nagpadala sang video sa aton. Actually, wala siya against sa ginbutang nga peryahan. Ang iya man lang nalainan sang buot is ginpa-star ang mga peryante sa chapel mismo, K5 dyan. Bilang isa ka diboto ni Katoliko eh. Oo, ganiti. Okay lang na iakuntani kung mga biktima. Bisa may nasunog ilabi balay, no? Oo nga nasunog ibibalay nila taga West Tabugabog to pestaron mo da. Pwede. Ang mga nagkalaguba balay to sa paghanot to sang dalagko nga balod kag mabaskog ngangin. Pwede. Ti pwede ini peryahan sino ngaslo ng pestar sila da. Ginpamangkot ko si Kagawad Inday Granzo kay nagambal siya una. Gin-clarify niya hindi pa pariente kay siguro may salaman peryahan bot silingon nga may mga peryahan subong dira sa Barangay Kalumpang ang nagaobra sa peryahan gin pa star sa chapel. Yes, kay gapadulong ilang nga piyesta sa pero ang chapel na sino ka panagya barangay kon ang Romano Katoliko? Ikon chapel, most probably, basi ko na turnover na ni sa simbahan K5 dyan o kung yaman sang barangay chapel. Pero, ang masakit lang galing sa part sa mga nanigulang na baladira K5 dyan, kaya mga dibuto, laging butangan, yagi pa istaran. Subong liman na sila kadlaw, pag-abot ko to nagapanghimo, sila kay nadala diri sa K5 News FM Iloilo. Gin kadto na to si Kagawad Inday Granzo, gin katuan di man si Kapitan Tani, kaya so kay in behalf sa kay Kapitan Lolita Maprangala. Maprangala, no? Maprangala. Si Kagawad Inday Granzo ang nagpa-interview sa si Kapitan sa AX. Si Kapitan niya din masako siya sa AX ko, no? Sako sa minutos. Di sako sa kung AX na anong problema niya sa AX siya mabato na? Basi kon ginapili kung sino ng ibutang eh. Amo nang sako sa kay ginapili iya kung sinong tagaan. Basi balang ni Kapa. Ti sako sa mo ariya concern sa barangay niyo. Correct. Nasakitan di diyang mga tigulang, mga diboto K5 dyan ni sang simbahan Katoliko. Zone 8 ni ang ang pirya. Tubangan gid sa simbahan pagid. Zone 1. So tubang pagid sa simbahan sang chapel? Subang chapel may piryahan. Kamo kanina nga daw insulto ni. Insulto ni sa mga sa mga religyoso da, no? Yes. Tubang simbahan na muna butangan mo yung sugal? Oo. Ini man na kasi lang ang abi sports na kay ang premyo chicharon, dulce, pero kataya ka kwarta. Gambling Sugal man na gapon. Oo.
una ti siyempre nakahambal si Kagawad Inday Granzo, nga hambal niya wala siya kuno sang paryente kedo dito sa part ni paryente pero ginakorek nga paryente. Okay. So inabati ko kay nag-issue yang barangay sang permit para nga ibutang dira lang man kuno nila nakita nga pwede ang peryahan kay 5 diyan. Kamangkot sino na ang tagiya sang property nga ginbutangan nila? Iya sang barangay pero tubal sang chapel sang barangay. Tino hindi naman gusto. Tiyambal ni Kagawad Inday Granzo. May problema? Iya na siya problema kay multipurpose na sa kuno ang chapel. Hindi pagkat multipurpose, hindi man na under sa disaster ang pina-star dira. Kung nabagyuhan sila to paminsin diyan, tagi-star sa simbahan dito. Amo kanina kung nasunugan sila to, no? Mga taga-abog mulo, abi to kayo tiwa, isa-staran pa, istaran mo na, pwede pa na. Pwede pa. Ang mga nagkalaguba balay ito sang, di ba may taga-kalumpang man to nagubaan balay, di ba? Tatlo. Kung sila nag-start na, okay lang tani na, kay biktima sila sang kalamidad mo? Pwede. Pero, sa muling part, taga-peryahan, K5 dyan, kakalain sa pila ka mga deboto. Sino kinang reklamo siniyaw nga nagpadala? Ang nagreklamo, nagpadala gid sang video sa aton. That's why kaging kantuan da. Ang nagvideo, ang concern ng istorya na sa tagiya sa video tabala si Mrs. Tigdigro. Sila niya ako sa video. Sila niya, sir, sino nagpadala sa inyo sa video? Sila ko si Karen Badilla. Sila ko. Kung si Kakipay Bermilo, pa kuno si Jennifer. Jennifer? Sabi ka, law niya ko ni Soraya si Jennifer. Sino nga Jennifer na Kakipay Bermilo? Saboroso. Basi hindi sa kapuli, di blang ron. Siling ko, isa ka concern may moriatic na din si Maninay Mani, ang balik Kagawad Inday, may permit na kuno sa barangay. Tigaring kalain sa part sa mga deboto. Unahon ko, ang explanation ni Kagawad Inday. Hindi, unahon tani ang mga nagareklamo. Unahon tani ang buto na haranan kay Pai Lawrence. Arang mga nagareklamo, unahon tani nagareklamo kay i-play tabla tong video kagabi, naging padala sa aton kay Pai Lawrence regarding sa sininga impormasyon nga gin padala sa aton. Ara. Ang video anay nga nagareklamo sila. Kasi daw hindi naman gusto nga simbahan niya ginimo ya istaran sa taga-peryahan. Amo kanina ang sino naghatag sang yabi sa ila? Ilang tawa ni? Ha? Ang bugani? Ilang tawa ni? Sugot lang kamo nga mo ni amo ni babuyon niya di ang chapel naton. Yan mo na ang reklamo. Kipay Bral. Dulaw. Kipay Bral. Duway. Kipay dyan? Tiyan mo na ang reklamo. Oo. Ano kanina, ang balito, babuyon ng aton nga chapel? Babuyon aton nga chapel. Doon na ko nara na dang isa ka video nga ginsend ko. Nga isa ka deboto kay 5 dyan. Base kung sa Baluarte pa lang, Blau? Base sa Baluarte pa lang siya na langalangan sa siguro. Traffic? Mahalin ko wala kay Starlink para nga makapasa. Naistorya ta diri ang isa ka deboto. Kag siya ning in charge sa katikista pa siya si Sidencia Glabin K5 dyan. Siling ko kuhaan ta ka sang interview. Atagon ta lang niya daw okay pa na gani gawa kun aral sa sagwa no peryahan no. Pero kung istaran mo paginik man ginababoy ang aton nga chapel do hindi man na gusto. Yes, hindi man na mayong monyo inyo sa nayang chapel da. Di pa nagagaw-lagaw ang interview ta kay Ma'am Sidencia Glavin. May ang aton ni kay may nagreklamo mo. Oo. Ara na? Ara sa Baluarte na traffic kuro kay Bral. Gani. Kaya kinanglan una gidanay ang mga nagareklamo. Kay ang sabat, medyo ulihi, unay reklamo, alam naman ang sabat una sang sa reklamo. I-try ko sa Viber, ginagawa ko siya mo para nga buta ng tabo sa buong kay Toto Mark naman para nga mapabati ta ang isa sa mga deboto kay 5 dyan nga nagamuno sila nga ti kalaway sa part sang simbahan nga amo ni ang nagakalahinabo dara sa ila sinigi barangay. Actually
nag-atubang ko to sa pila ka mga pumuluyo nga nag-istorya kita mismo Siling ko nagsakristan ko sa simbahan, siling ko sila. Siling ko pero wala ko kapangot kuligtas. Si Ramilo doon kung ano bisa reaction niya na wala ko kapangot kuligtas. Aramon niya, magambal na niya karon si Father nga tanaan nyo, kahit di kinatiganan na para sa pare mo. Tatlo ka sa kung mga punsyon. Mambal nga Father, para si mo Father. Tapos, mambal si Father. Natag ni, para naman ni sa sakristan. Kaya doon naman ko sa unabla, may mga piyesta, no? O anong okasyon ng pamisa. May amo nambal na nga pagkaon para sa pare. Mga atay kag batikulon, yan isang pare mo. May para sa pare. Pagkaon para sa pare. Atay kag batikulon, ha? Ara na ang reklamo. Ara na kayo sa Lawrence, ara na. Actually, hindi siya ang reklamo, reaksyon niya bilang isa ka deboto kay Feb dyan. Okay. Ano ganin mo nga ngalanan? Sidensya, Glabin. Sidensya? Glabin. Glabin, okay. Nice. Ikaw in charge sa chapel, Dre? Naman kay Kuna Flores, Kunayo, siyempre bilang katikista, ginakuan mo namon, ginatipo namon ang mga kabataan dira nga magkuan sa Flores. Siyempre ginatagdanan makanubi nga magkapot ka yabi. Ano nakadugay ining chapel, Dre? Bilong ko kay 2090, ara na daan chapel yan nga daan. 2019? 1990, ara na ang chapel. 1990 kami din. Ang chapel, iyan isang simbahan, barangay, at the same time ginagamitan magmisa sa Katoliko. Oo, yan. Tuno sa mga katigulangan, sila nagtipon-tipon, kuno sang una, nga manamayo na kung magpatindog sila sa tipon-tipunan nila na mga istoryahan dahil kung umuon nga chapel. So halinsad to, ginahimo na siya as simbahan, may gamisa regular Dre. Kung hindi man kung may mga limbawa, mga August, kay kapistahan may sonal mass, na di kung magtapos naman ang Flores, mga May 30, na ginagapasidol kami ito, mamisahan inada. Okay. As a katekista, kagdibuto sa simbahan Katoliko, anong imo feeling nga ang simbahan paistaran sa mga nag-obra sa peryante? Okay bala ina o kung hindi? Kung kaisa, hindi man nagaangot ang kwan dira sa hilikoton sang kwan sang simbahan ari dai. So as a katekista malain para sa imo? Nung kalaway man nga amo na ang kwan nila nang okay lang ko isa lang kadlaw kay gapangita sila sang balay nga anuhan nila. Kaya nagmuno matukagabi ka natin ang kuanda nga. Tapos na lang. Tapos na. Naka-istorya. Pila? Ati naka-istorya na. Ikaw makamu gani. Pila na sila ka si Manada? Amo kami apat kadlaw. Wala naman kuanda reaction ina sir. Reaction na ini siya. Sang tumuloo. Oo. Amo na ako na nga nakuanan. Hindi lang ako gid ang tag-iya sinada. O galing bilang tumuloo. Amo na may permit na sila sa barangay naman na yan. Pero as imo ang reaction as atumuloo yan. Hindi dapat. Kung sa mga patay, okay na ako hindi man na nagambal kami sila na wala da sila may nagasugal. Pero alang tawa ang sitwasyon pala. Tubang isperyahan, sugalman. Pero nakuha man sila nga maplastar sila sa ilang ano. Nila-react na ang mga tumuloo. Nga amo na. Kipay Bral? Hello? Dyan? Oo. Sino to? Sino to reaction? Na istoryahan na? Na istoryahan is actually mo to si Miss Mrs. Tignero. Nga sa video, tabla una nga nagambal ng baboy. Sila nag-istoryahan na ni Ruda, pero nakuha ko ang sini nga Balsyagon, nga ginapuga sa ni Kagawad Inday Granzo. Doon naman ko to sa una balang why the COVID? Pero may COVID! Why the COVID? Pero may napatay COVID! So nag-viral to pala sa Kagawad Inday nga
Tanad ka mo! Wala ba mga ay, di COVID! Pero may napatay sa COVID! siya to, si Kagawad Inday Granzo. Subong siya naman. Oo, subong siya naman. Tingnan nalabot si in behalf kay Barangay Kapitan Maprangala, siya ang masabat. Actually, paabot ko to gani, medyo do ay butang tabi sa ininit, do gaana balang magbukal si Kagawad Inday Granzo. Siling ko, ako ay sabi ko yan nagbugnaw. Walang bugnaw sa gawa gamay. Pag kita isi mo nagbugnaw? Medyo gamay. Oo, dason. Siling ko Kagawad, damo ni. Nagkanto ko di para kuha ang reaksyon kasi based dito sa posting, kag siya nagpadala sa paryente mo. Pero peryente, gali ato. Siling niya mo naging clarify niya. Siling niya, naghatag kami permit para dira. Ipabatita si Kagawad. Yung tagaan nila, permit nga mag-star sa sulod sa chapel? Ipasugtan sila na tanugot yung mag-star to, anay temporary ko, no? Oo. Timba ko gani sa pinsar ko, pwede man ang halik ang butang darang peryante, kinakaplastar na sila sa ila sining nga mga peryahan. Kam nga dito, ibutang sa chapel, kay nauranan ko, no? Damo nakipep dyan. So, ari, sa mga nagapamati dira sa Zone 1, kag sa Kalumpang, ang eksplanasyon ni Kagawad Inday Granzo nga ang naging butang dira sa chapel ang mga peryante. Regarding sa mga peryante nga nagtulog dito allegedly sa chapel, sa video nga gipadala sa amon, may parente ka to wala? First and foremost, mayong gig ka K5. Gusto ko man klarahon, before your posting ang inang post, mangkuton ko ganita niya akong kagalingon, sino that time ang parente ko sa sulod sang chapel? Nga according sa nag-complain siya nga may parente ako sa sulod sang chapel. Ipa-identify sa iya kung sino parente ko sa sulod chapel that time. Ikadua. Kung hambali ang ginbaboy ang chapel, wala yung ginbaboy, kaya nga temporarily ginpatulog o kung ginpasilungan ang mga tao nga nabasa, that's why may open nga chapel. So dito natin sa ginbutang as temporary shelter nila ang atong nga chapel sa Sangwan. Ikadua, may permit ina ang atong nga game amusement in line sa celebration naton sa piyesta sining August. So nag-start na sila kick-off sa ilang games and amusement sa Zone 1 kag dira ang site nga probably maka-accommodate sila kaya mo naglang space nga lapad nga area. Kaya hindi man natin pwede mabutang ang amusement game along the road kay delikado sa ating mga kabataan, especially sa luyag magkadto sa event nina. Sino nag-allowed nagpahanugot sa ilang pwede dito sa chapel? As per agreement na Monicap, pangitaan naton sila sang area kung sa diin pwede sila kapasilong. Pero as temporary. Hindi mangin permanente nila nga tulugan ang chapel kay every afternoon 6 o'clock may ara dira nga lugar nobena. So posible as a deboto sang simbahan basi iyato blako galingon nga reaksyon o kun wala mabala maistoryahan nga dira sila ibutang ining mga peryante. May in charge dira sa Zone 1 si ang amon nga do alagad sa Zone 1 sa connection sa simbahan. Do siya ang ginkuhaan namon sang ideya nga pwede temporary dira kami mapasilong anay. So nag-okay man siya. Okay, sa part sang religious sector naton sa barangay nag-okay man siya. Nag-okay siya. Okay, so subong dito pa sila. Kagapon apan kita naton sa view sa post ginkaduan naton dayon kag ginpakadto ko ni Kaplolet regarding dira kag gin-check ang area. Ginamat-amat nila tinuan ang area kag by tomorrow probably mangita sila sa ilang tululugan or palawayan nga dira sila matulog. So bali to buwas pa bali do stay pa sila sa subong adlaw. Okay, so after sila ma-pull out man sila. Ma-full out sila sa chapel kaya mangita sila sa area kung din sila mangin komportable man sila tululugan sa mga pahinante nila kay mga obreros. So ano imong mahambal dire kay as reaction sa isa dito ka pumuluyo nga dire sa barangay nga as a deboto nga ginbutangan ng simbahan? Nagapangayo kita pasensya sa mga wala na to na inform sa Zone 1 nga ang chapel temporaryo nga pagatulugan anay sa ato nga mga nabasa nga mga pahinante o kung mga virus dira ka ginapasalig nato nga hindi sila mangin permanente dira sa chapel. Wala na kita bala pwedeng iban niya butangan magluwas sa chapel dito lang. May ginpangita na kami nga site nga dira sila maswat sa ilang hayop-hayop temporarily dira nila patulugon na ilang mga virus at the same time ang mga gamit nila dira nila area sa amo na.
magmisa, hindi man makahamper sa operation sa misa ang butangan dito sa kilid? Actually, kung may zonal mass, ang zone 1, hindi siguro mapiktuhan kaya sa sagwa sa chapel. Kag wala man ga-operate ang among amusement game sa zone 1 kung may misa. K5 Ral? Si Kagawad Inday Granzo, K5 dyan, saya sininga pagpahayag sa pagbutang sa mga peryante nga ara dira sa sulod mismo sang chapel. Ama ito kay at least na solusyonan nila nga mangita, at least hindi mag-tiner sila sa chapel. Muna pa, at least may solusyon bala sa problema. Siguro sa pila ka mga public affairs program, i-try na naman yung reaksyon sang simbahan na Katoliko regarding sa sining hitabo bala K5 dyan. Base bala magpinagusto ng mga kapitan kagawad bala nga. Pwede man lang gali. Na ila bala sa ako pag gusto na sila. Pwede man lang gali. Pwede man lang sige. May pamisahan ta sila eh. Pamisahan ta sila kay Father Boss. Pamisahan ta sila kag sindihan kandila. Basta sikap masako sa AX K5 dyan. Asako giman. Mga kapitan, nga mga sop-sop ka mga sip-sip. Sako na sila basta politika. Hindi na AX sako na sila pili sang talagaan, hindi nga sako para sa AX. Ginapili ang inatagaan. Saling ko kay Kagawad din. Dahil bisan 2 minutos lang, kadali lang. Saling nga masako gidabi, sir. Grabe, ginisako, no? Sige lang, sige, pamisahan ta kag pasindihan kadila, boss, ha? Salamat kid K5 Ralph. Dapat ang mga pumuluyo dira, ini ka masagad ka ugtas kid pangamuyuhin no sa inyo na lang sila. Kag at the same time, kung do hindi gipapunggan kisa nga magtaas niya sa delta presyon sa natabo dira, tumarka mo sang DTX 500. DTX 500 na panabugin sa mga mataas yung mga blood sugar levels na mataas yung alta presyon. Bakla nyo sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. Opod kay K5 Karen Badilla, kag K5 Ramilo Palek, ako naman si K5 Ralph Dili Mosqueda. Para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. K5 News FM. Kampiyon Report. Madamo ginya salamat sa report ni K5 Ralph Mosqueda. 11 Mbps. Mabalik kita dugay-dugay pagkatapos ginamang sini. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama. Aporo de los Pueblos na nananamian na sila kaya kay Sir Reka, kay Sir Teja, kay namin na sila nga duwaya upo doon magasagad ka kuwan sa komentaryo sa ilang programa. Ako si Ninita Del Prado, taga Black 5 si Nikway Lapos, 68 years old, number 1, iguguro nga kuwan sang K5 sang una Radyo Bandera. Sa buong K5 88.7 na. Ano gid ko, sympathizer gid ko guro masyado sang K5 ya kay alin sang 2022 hasta subong ya K5 ko. Pagbugtaw ko pa lang nga sa agaya. Bala na mga kikaingod na mo na. Basta kay matunog ang radyo ko. Tapos sa mga produkto ni Dr. Ramil, naga-maintenance ko sang D3 Bio kag DTX kay nagamanas ang TL ko. Bisan naga-obra ko na yan. Nagayuhom ako na bala. Ang bala sa tao, yan lain magkayahutok basta ka nagakadlaw lang kuya. Mamla bisan ng mga katigado man sang pangaboy pero at least may makabuin-buin sang stress ang hamon nga makapamati ka sa K5 ba. Basta ganda na dahil radyo ko lipay na po daya. Namiyan ko sa istasyonan kuya mo. Bisan sino na dahil makatandog na radyo ko sa sulod. Ako sa liwat si Ninita Del Prado. Solid nga taga K5 88.7. Kampiyon. On behalf of the Iloilo City Government, I extend my warmest congratulations to K5 News Iloilo as you celebrate your 3rd anniversary. We have always considered you, the members of the 4th Estate, as our partners in public service and development. Your commitment to bringing relevant news and information as well as entertainment to the Ilonggo community
has truly been invaluable. May you continue to be a beacon of truth and democracy, illuminating the facts and events that shape our society while upholding professionalism and media excellence. Here's to the next chapter in your journey of broadcasting excellence. Again, congratulations, padayon kita sa pag-uswag. It's a hammer of justice. It's a bell of freedom. It's a song about love between the brothers and the sisters all over the... Congratulations to K5 News FM Iloilo on your 3rd anniversary. Si Senator Tolentino, I commend your dedication for delivering quality news and entertainment, which has made a significant impact in Iloilo. Special acknowledgement and thanks to the station manager, Mr. Ray Espejo Malay, for his leadership and commitment. Naway lalo kayong maging matagumpay. Tapos si Senator Tolentino, ang inyong majority leader. Maraming salamat. It's a hammer of justice. It's a bell of freedom. Congratulations K5 News FM Iloilo on your 3rd anniversary. Sa sulod sang 3 ka tuig, nangin kabahin na sang kabuhi sa mga Ilonggo ang K5 News FM paagi sa inyo mapuslanon nga mga balita kag impormasyon, kalingawan kag serbisyo publiko. Kabay nga magpadayon ang inyo pagserbisyo sa mga pumuluyo sa madamo pangatinuig. The Iloilo Provincial Government also wishes to express its heartfelt appreciation to your station for your invaluable assistance in broadcasting crucial information and promoting key advocacies within our community. Indeed, K5 News FM has become more than a radio station. You've become a beacon of information, a source of entertainment, and a pillar of public service. To the men and women of K5 News FM, congratulations and keep up the good work. Hoy! Bugtaw ron, magbararango na kamo! Magpararigos na kamo! Sabi mo ginabat yan naman natin. Oo. Pipi ko mati, maganisa kakadlaw lang gani ako nga ako lang nga asawa. Ako galit si Joseph Intila, K5 at Volunteers Taxi Patrollers. Nag-star sa Barangay Banuyaw, La Paz, Iloilo City. Pero may nga nagpamati adwadlaw sa K5 News FM Iloilo 88.7. Isa doon naluoy na ko sa ngakon nga speaker sa taxi kay wala unta sa iya nga uwang sa pagpatukar sa programa sa K5 News FM hasta sa pagtulog. Bisan sa damgo gani namon. 11 Mbps. Balik kita sa aton nga pagpangalagad mga ka-K5. John Sapio, sigurado sa serbisyo, astig sa komentaryo. Ang ining portion ginadulong sa inyo sang DTX 500, the superior antioxidant. Ikaw wala ang permin lang maluya, pag wala ka sang pwersa, mag DTX 500 agod magbalik ang kusog kag resistensya. Yes, top 15% sang general population sa bilog nga kalibutan nagasuprer sang chronic fatigue o kon padayon nga pagpalangluya kag kon suno sa pagtuon. Ang chronic fatigue mga ka-K5 syndrome kag idiopathic chronic fatigue ang may dako nga kang tanan sa oxidative stress. Agod matap na oxidative stress, mag DTX 500 kada adlaw. Ang ini may superior antioxidant nga sarang nga makapapugong sa pagdamo sa mga free radicals nga mo ang kabangdanan sang oxidative stress nga nagaresulta sa pagpalangluya kag paglain sang pagpamatyag.
Likawan ng balatian, mag-inom sang DTX 500 adlaw-adlaw para sigurado nga healthy ang aton sining lawas. Hindi kita mag-inom sa mga kahulubong nga ilimnon, kay kung padayon ang aton pag-inom, ginaguba niya sina ang aton sining kidney, aton sining atay. Para maproteksyonan, kung hindi malikawan, pagkatapos mo inom ka DTX 500 para maproteksyonan ang aton sining lawas kontra sa mga banatian. DTX 500, the superior antioxidant, parisan naton sa Mighty C, alkaline based nga vitamin C, nagapapag-on sa aton lawas kontra kag malikawan naton ang mga banatian. DTX 500 kag Mighty C di kalidad nga produkto ni Dr. Amiloy sang Klinika di Alternativo Medicina and Wellness Center diri sa kilid sang Robinson Saro, Iloilo City, sa Orbi Street, Miagao, Iloilo, sa Coast Mart, Kalinog, Iloilo, kag sa Salvacion Street, Pasig City. Sa padayon ninyo nga pagbakal sa mga produkto ni Dr. Amiloy, malikawan naton ang mga banatian, nagakampyon ang kondisyon sa aton lawas. Kag makakwarta pa kita kay padayon kita nga nagabakal tulad sang DTX 500, Mighty C, D3 Bio, DTX Coffee Mix, Pre-Bio Coffee, Extend Food Supplement, Bongman Klinika Sporbiotics, Klinika DTX Beauty Soap, Klinika DTX Herbal Oil, kag Klinika Dio Fresh. Tagaan ka mo sa isa ka kupon para makapasakop sa Sapsuki Ayuda Promo. Congratulations sa mga winner sa sining bulan sang Sapsuki Ayuda Promo. Congratulations sa tatlo ka mga major winners. Congratulations sa kay Abraham Parcon. Kay Abraham Parcon sang distrito sang Haro, ikaw nagdaog sang 10,000 pesos. Congratulations man sa kay Solito Aplaon. Solito Aplaon sang distrito sang Mandurriao, ikaw ang nagdaog sang 5,000 pesos. Congratulations man sa kay Concepcion Tosino. Concepcion Tosino sang Miagao, Iloilo, ikaw ang tagdaog sang 3,000 pesos. Congratulations man sa kay Mary Jane Caborobias, isa sa mga winners naton sang 1,000 pesos. Ninyo Manton, Ninyo Manton sang Pudpud Miagao, 1,000 pesos. Pamila J. Bordon sang Sambagharo, Hamongaya Bordon pagid sa Sambagharo, 1,000. Rolando Kababaan sang Tabok Subaharo, Alberto Nonato Jr. sang Baybay Sur Miagao, Maricel Baloro Kasiple sang Balabaguharo, Ariel Bolos sang Kawayan Carles Iloilo, 1,000 pesos. John Lefel Angelo Rabido sang Sook Aribalo, 1,000 pesos. Mervic Mugan sang Kubay Miagao, 1,000 pesos. Losila Grava, Losila Grava sang Baybay Norte Miagao, 1,000 pesos. Kag Blair Matuliano, Blair Matuliano tagdaog sang 1,000 pesos. K5 News FM Taxi Patrollers din, Sir Blair. Congratulations ha. Ang nagdaog naman sang DTX 5, ang nagdaog sa DTX Coffee Mix, Elizabeth Tutana sang Uyungan Miagao, Alexander Deboke sang Hirios Dike Miagao. Hirios Dike ni basi lapas ni Alexander Deboke. Ronnie Pilae sang Baybay Sur Miagao, Leonora Hohika sang Miagao, at Cornelio Dabi sang Rizal Pass. Samtang lima naman ka mga winner sang Pre-Bio Coffee, Reynan Garalda sang Zone 11 Barrio Obrero, Osi Ismana sang Haro, Iloilo City, Mirasol Hebiro sang Pasig City, Angeli Dayondon sang Baybay Norte Miagao, Ramon Dongosa Jr. sang Pasig City. Samtang lima naman ka mga winner sang DTX Beauty Soap,
Alex Gabayron sang Baybay Norte, Miagao. Albi Bukayan sang Pututan, Iloilo. Lorencito Quillo sang Lakadon, Miagao. Arman Guay sang Barutak Nuevo, Iloilo. Kag Judith Posa sang Haro, Iloilo City. Congratulations sa mga winners naton. Subong adlaw July 24, 28, 24 ika-12 nga monthly draw sang Suki Ayuda Promo sang K5 News FM Iloilo kag sang Klinika di Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Amiloy. Kaya padayon na lang ang pagbakal, paggamit, pagtumar sa mga produkto ni Dr. Amiloy. Healthy na kamo, wala kamo baratian, may kwarta pa kamo sa Sapsuki Ayuda Promo. Antayan naman ang masunod nga draw Diri sa pagpangalagad sang K5 News FM Iloilo. Daway na kita time sa aton sini nga pagpangalagad sa subong adlaw. Sa ngalan sang Damian K5 News FM Iloilo. Sa Master Control naton si K5 Loren Suliman kag K5 Paul Dihada. Kag mga students sang WBSU. Sa kalam na sa aton sining station kag area manager kag K5 Ray Espiha Umalay. Nga nagapanangga ka nagaulikid sa mga pumuluyo sang Pututan, Iloilo. Sa kalam na sa aton nga president kag CEO kag K5 News FM Iloilo. K5 News FM Philippines, Dr. Ramil Itang Uy. Ang inyo ka K5, Jan Sapio. Para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan si Iloilo, K5 News FM. Ako ngayon